Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara. Assamik arsornermi inersimasut nunatsinni pissartanngorniunneranninngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangipparput. Unammisut malinnaaffigilikkagut kissassereerlutik maanna aniartoqallarput. Ikku aniartortut kingulliit aappaluttoqasaannik atortut tassaapput Timersoqatigiiffik Nuuk. Taakku unammissavaat GSS nunaqqatitik. Unammineq taanna pissanganarsinnaalluarpoq. Unamminermi siulianituut ilimaginngisamik pisoqariataanngippat. Kisianni Kimmi ukua illoqarfeqatigiit imminnut nalunngeqisut unammisussanngormata unammineq una tulliuttoq qanormita ilimasuuteqarfigisinnaavarput? Tassa imaat una ukioq 2023, 2024 unammillattaarlutik maani Nuummi illoqarfimmi byturneringi taasartagaanni unammiuaartarput tassanilu immaqa GM-imi piareersarnermi atorluartarlugu unammiarnerit. Uani unamminermi immaqa Nuummiut qivialaassagaanni Nuunu Maria aammalu Aviana Kaajammat piffissaq kingulleq aggersumi uani Nuummut peqataajarlutik torlutik maanga uternikuupput. Tassanilu qanoq sunneeqataasinnaanerat uanga qilanaaralugulu pissangatigivara. Tassa Nuunu Maria Lukassen aamma Aviana Kaajammat ukioq nunarsuarmi pissartanngorniuttoqarnerani nunarput sinnerlugu unammeqataanikuupput, nunarput qimallugu assammik arsarneq ingerlatillattaalernikuuaat. Nuunu Maria ukioq unammiffiusoq matuma siorna Savalimmiuni najugaqarallarnikuuvoq, tamatuma kingorna aamma Danmarkimut nuukkallarluni. Taamatuttaaq Aviana Kaajammat seeqqumigut sivisuumik ajoquseqqareerluni aallarteqqinnermini Danmarkimi unammisartuuneq aamma misiliartorfigillattaavaa. Iligiilli arfineq-marluk arsaarfiup iluani suleqatigiittariaqarmata pissanganarluinnarpoq. Iligiittut killiffiat Nuummiut qanoq ikkumaarnersoq. Aap. Unammisassaat GSS-ermiut imminnut nalunngeqigamik. Taamaappoq GSS aamma ukua nutaartaqaalukkaluarlutik kisianni arsartariaatsimik ingerlatsisarnermigut qanoq allanngujaatsumik ataqatigiissumillu ingerlatseriaaseqarput. Taamaattumik ukua nutaartaqaalukkaluarlutik kisianni sæson ilivitsoq sungiusaqatigiinnikkut arsartariaatsit imminnut nassaarerrannikut takutittarpaat byturneringi ingerlanerini. Taava aamma Iligiinni pingaaruteqartaqaaq soorunami avalassimasut uku aamma pingaaruteqaqaat kisianni aamma målinittuusut unamminerup qanoq inerneqarumaarnissaanut aamma assigiinngissutaaqataasinnaasarput. Uani unamminermi målinittuusut assersuisuminnik taama ikiorneqarluariarunik qanoq sunniuteqartigiumaarnerat pissanganarpoq, aa ukua GSS-ermiut siulliullutik iseriartorput. Målinittuat Nivi Fly siulliulluni iseriartormat Elisa malippaat. Taavalu uani unamminermi dommeriusussat Stine Schack Jensen aamma Martin Clausen. Aajuku Nuuk Pilunnguaq Olsen siullersaralugu iseriartorput. Siorna nunatsinni pissartanngorniuttoqarmat Nuummiut målimiittuat Lise Elisabeth Ezekiassen Lennert. Iligiinni allani ilaalluni unammeqataagami assut takutitsilluaqattaarnikuuvoq, pissanganarpoq uani ilimini qanoq ingerlajumaarnersoq. Tassa Lili målmandittut inissisimasarnera assut soqutiginartuuvoq, eqqissisimalluni periuseqartarami, taamaasilluni immaqa qanoq, måleriartussani atuaasinnaanerani piginnaaneqarfigisinnaasarluni. Aajuku tassa Nuup arsartuisa aqqi. Lili Isabel nummer 12 kiateqarpoq, taavalu eqqaatsiariikkagut Aviana Kaajammat nummer 7 kiateqarpoq, taavalu Nuunu Maria Lukassen aamma taanna eqqaatsiagarput. Kiatimi nummerissallugu nuannarigunarluinnakkani atorpaa, tassalu nummer 8. Nuup arsartui ilisaritinneqareermata. Aap, aajukua. Nuup sungiusaasui ilisaritinneqareermata. Arsartui maannakkut ilisaritinneqarput. Pilunnguaq siornatigut Nuummi arsartarnikuuvoq, Pilunnguaq Rosing Lille aatsaarluinnaq ilisaritinneqarpoq. Pilunnguaq anginngikkaluarluni taamaattoq assammik arsarnerup iluani paasinnillartassorujussuugami ilimi pikkorissut suli pikkorinnerulernissaanut aamma ikiuillaqqittorujussuuvoq. Takussavarput uani unamminermi GSS-ip qanoq atortigiumaarneraat. Nukaakka Petrussen Lyberth maannakkut ilisaritinneqarpoq, aamma siornatigut Nuummi assammik arsartarnikuuvoq. Taavalu Savalimmiuni ukiut unammiffiusut marluk tulleriit najugaqarluni. Aamma malunnarpoq Savalimmiuniinnini Nukaakka Petrussen Lyberthip assut suariaatigisimagaa. Tassa taamaappoq ukua unamminerpassuarnik unammineqartartut, malunnarpoq unammeriaatsinut assigiinngitsunut sungiussilluarsimasut. Taamaattumik taakku Kalaallit Nunaata avataani arsartuusimasut aamma malunnartarput tikikkaangamik arlaatigut siuariaateqarsimasut. Nukaakka isertitseriartartuunerup saniatigut aamma assersuinermi sukataallaqqissorujussuuvoq. Savalimmiormiut pikkorissusaatik eqqaatsiareeriaratsigu eqqaasinnaavarput. Assammik arsarluni Europami pissartanngorniunnissamut Savalimmiormiut arnartaat Europami pissartanngorniunnissamut angupput. Ukiut kingulliit arlallit Savalimmiormiut assammik arsartartut assut siuariartoramik. Taamaattumik killiffiisa imaannaanngissusaannut assersuutissaannaavoq Savalimmiormiut EM-imut angummata, taavalu aamma Savalimmiuni pissartanngorniuttarnermini tassami unammisinnarlutik unnuk naarianngitsoq bussinik illoqarfimmut imaluunniit illoqarfeeqqamut angerlarsimaffigisaminnut apuussinnaallutik sullorsuaqarami Savalimmiuni imaasiallaat qeqertamiut qeqertamut ikaartoqarsinnaalluni. Taamaattumik Savalimmiormiut misilittakkatigut aallerfissarujussuanngornikuupput aamma assammik arsartartut arlallit tamanna misigisaqarfigillattaavaat. Tassa taamaappoq. Immaqa arnat angutittut tamarmik taakku siuariartornera assut ukiut kingulliit malunnarpoq aamma uku slutrundinut anguttalernerat assut nuannerluni siuariartupiloorpoq. Pissanganarpoq ukua imminnut unammilersut imminnut nalunngeqisut taakku Nuummiut illiaqatigiissallutik piareerput. Taava GSS-ermiut takanna aamma piareereernikuupput, pissanganarpoq takussallugu assersueriaatsit qanoq ittut uani unammilernermi takulernerigut. Pikkoriffeqarluartunik tamarmik målimiittoqarput, Aviaja Heilmann nunanut allanut unammisartunilluunniit aamma tunniunneqataanikuuvoq. Aamma ukiorpassuarni unammisartuulluni siornatigut SAK-mi unammisartoreerluni Nuummi najugaqalernermini ukiorpassuit kingulliit GSS-imi unammeqataasarpoq. Ukiut arlaleriit tulleriiaarsinnarlugit SAK pissartaasaqattaarmat taamanikkut Aviaja Heilmann GSS-ip målimiittua SAK sinnerlugu arsartuulluni aamma takutitsilluaqattaartarnikooqaaq. Målmandeqataa Lili Isabel Ezekiassen Lennert Nuup måliini uani unamminermi isersimaqqaassaaq. GSS-ip arsartui una assimut qaninneq, assiliivimmut qaninneq. Nummer 8 kiatilik aallarniutigajaarutsuut talerpiani isuatungaaniittoq Ane Sofiannguaq Frederiksen, taavalu illuatungaani isorpiaaniippoq Sasha. Sasha Jording Zeeb. Taava Sashap qeqqani titarnerup killinganiittuat Ivana Holm arsamik aallartitsivoq. Andrea Heilmann arsamik tunioraasussaaq uani uuma unamminerup aallartinnerani. Aili Pedersen taakani tuluatungaani isertitseriarnissaminut periarfissarsiullattaajumaarpoq, taamatuttaarlu Anja Heilmann saamittaat. Saamiit marluk GSS-ip pigivai, taanna aamma pingaaruteqarsinnaavoq arsarfiup silissusaata tamakkerlugu atuisinnaanissamut. Taamaappoq uani aamma Nuummiut assersuisuini Sandra Rudberg assersuinermi aqutsilluarsinnaaguni ilimagilluinnarpara ajornarnerulaarsinnaasoq GSS immaqa isertitseriartarnissaa, suu. Nuup arsaq maannakkut tiguaaq. Nuummi isersimaqqaartut aamma taajulaarsinnaavagut. Tassa aamma ukiualuit assamik arsarnermi takussaanngitsiartareerluni nummer 15-imi kiatilik Marita Andersen isorpiaani Nuummi arsartuuvoq. Taavalu tunuatungaani Pilunnguaq Olsen maannakkut arsamik tigusisoq Marita Andersenimut tunniullugu. Taava aatsaarluinnaq isertitseriartoq Clara Nielsen. Qeqqani agguaasutut inissisimakkajunnerusarpoq. Taava isuatungaani, illuatungaani arsartuuvoq. Nanna. Aap, taavalu Emilia Bjørn Christensen, Nanna Chemnitz Frederiksen isuatungerpiaani saamittaalluni. Taavalu titarnerup killinganiippoq Sandra Rudberg. Dommerit tallimat soorlu kivingajalissagaat. Aap. Uku aamma eqqaaneqarsinnaapput Ivana Holm imaat Aili Pedersen GSS-imi assersuinermi assersuilluartartuusut sanileriikkaangamik massakkut isersimaqqaartinneqarput. Nuuk siulliulluni uani unamminermi isertitsisuuvoq Nanna Chemnitz Frederiksen. Isuatungaaninngaanniit isertitsimmat. Tassa taakani saamimmik assammik arsartartut taanna inissisimaffigineqaraangat taakku iluatsillattaangaatsiartarpaat, kisianni aamma talerpiit pikkorilluartut taanna aamma pikkoriffigisarlugu. Aap. Periarfissarsilluaqqikkaluarpoq Anja Heilmann. Tamarmik 6-0-imik taasagaat assersueriaaseq aallartissutigivaat. Kisianni taamaattumik malunnarpoq tunioraaneq ingerlatillugu GSS-ermiut sassaraluttuinnartarput aatsaarluinnaq arsaarsinermik kinguneqartumik. Andrea Heilmann periarfissarsiorpoq. Aanalu Aili Pedersen. Målimiittuusoq periarfissinngillugu isertippaa. Nuummiut forsvarimut uterluanngitsoornerat atorluapallappaat. Nummer 19, Aili. Minutsit tallimassaat ingerlasoq tamarmik tassa ataaseraarput. Uani illoqarfimmi unammiuaartareerlutik aamma soorunami immaqa unammersuarneq una allaammat arlaatigut pissangateqalaarsimassapput tassanilu kiap, qanoq pissanganik taanna aqulluarsinnaatiginera apeqqutaangaatsiarpoq. Allaannguatsiarunaraluarpoq. Aamma iserteriakkit iluatsinngilaa. Unamminerni siuliinisut takullattaakkatsitut una unammineq aallartinniarnerluni pingaartumik minutsit 10 siulliit. Unamminerni siuliini tunniunnerliukkat takullattaanikuuagut. Tassa Ivana Holm sassarluni periarfissarsiorniartunik akornusersuillaqqittorujussuusarpoq. Aamma Sofiannguaq Frederiksen uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat GSS målimik ataatsimik siuarsimalaalerpoq. Una GSS-ip assersuilluarnermigut isertitani tunngavilerpaa. Tassa taamaappoq uani uku silataaninngaanniit aggersut naapiaarnissaat pingaaruteqarami, soorunami illugiinni arsarneq kingaallatsisinniarlugu akunnattoortitsiniaanikkut aamma pilersitsisarami. Tunioraannissamik isumaqatigiissutaareersut ilaannik aallartitsiniannguatsiarlutik Andrea Heilmann inussianik tamaasa siaarlugit ussersorpoq. Fransker talerperleq. Aili Pedersen uani unamminermi aappassaa isertitsimmat GSS målinik marlunnik siuarsimalerpoq. Tassa isumaqatigiissutaareersut naapertorlugu tunioraannermikkut isertitseriartussamik inissarsiuilluaramik taamaasillutik iluatsippaat. Sandra Rudberg unammisaasa nalunngilluinnarpaat qanoq pikkoritsigisoq, taamaattumik aajuna arriillisinnerani takuarput marluullutik paarivaat. Aap. Kisianni isertitseriarnissamut periarfissannguinngimmat una titarneq qaangerlugu nikorfasoqaraluartoq. Straffemik kinguneqartinneqanngilaq. Aap. Sandra aamma nukittugami uanilu kisimi paariniaraanni assoroorfigalugulu immaqa kinguneqartinneqarsinnaanera pinaveersaartinniarlugu inuit marluk taamatut marluutillugit tassami unitsippaat. Sandra aamma Savalimmiuni ukiinikuuvoq, assammik arsarluni misiliilluni. Vestmanemi ateqannguatsiarpoq illoqarfeerannguaq. Aap. Najugaqarfigalugu unammisartooqataaffiginikuuaa nunatsinni assammik arsarnermi ilisimaneqarluartoq. Inti Olsenip angerlarsimaffia taanna aamma kalaallinut Savalimmiunut misiliiniartunut periarfissarsioqataalluartarnikuugami. Tassa suli attavigineqarlattaartarunarpoq, soqutiginnittut aamma pissanganarpoq ukiut tulliuttuni annertusissanersut ukua aamma arnartai, soorlu EM-imut annguttalernerinut soqutiginaataa immaqa aamma qaffakkiartulersimassaaq. Taava unammiuaarnerit ukua weekendit tamaasa pisartut aamma pissarsiaqaatsinut annertuumik pisinnaagamik, kalaallit arsartartuinut. Minutsit qulingiluassaat ingerlasoq katillugit måli isertitat sisamat amerlagisassaanngillat. Tassa taamaappoq. Assersuisut tamarmik sulilluarput. Taama sukkasuumik saassusseriarmat ataasiinnannguamik maannamut takuarput. Aap, Ane Sofiannguaq isertitaa. Immaqa mianersukannertumik aallartittoqarpoq immaqaluunniit pissangalaartoqarnerpoq. Sandra Rudberg tigummineqarmat Nuuk arsamik aallartitseqqittussanngortinneqarpoq. Sanileriit avissaangavallaarnerat atorluarlugu Pilunnguaq Olsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Nummer 2, Pilunnguaq. Aajuna. Qeqqata tunniukkannianut tunniutissasoralugu Aili taanna sillimaffigerpasikkamiuk. Aap. Aamma Annia uani siuarnera sportsdelingimi taasagaat iluatsippiannginnamiuk nammineq saamiulluni taassuma tungaa ammatinnerusooramiuk. Aili Pedersen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitani pingajavut Aili assorsuaq aallartilluarpoq. Taamaappoq. Assersuinermi sulilluarpoq. Aammalu isertitseriarnissaanut periarfissat pissarsiarisakkanik maannamut atorluaqattaarlugit. Ja. Uani aamma Andrea qanoq overblikkeqarnera takullattaarparput ilani ammaattaqattaarlugit tunillattaarami. Pilunnguaq Olsen aappassaa isertitsivoq teqeqqorpiannguanut arsaq tutsikkaluariarlugu. Aappassaani isertitsivoq nummer 2, Pilunnguaq. Rundgangimi aallartinniarlutik piareersarput. Kiataatigut Ivana Holm tigummillatsiarneqarpoq kisiannili taanna kinguneqartinneqanngilaq isertitsinerali aamma atortussaatinneqarluni. GSS tallimaartillugu isertitsivoq nummer 7. Nipeqapallakkamiuk aamma. Aap, piffissaq. Ilaatigut aamma assaat nipeqqutatulersorneqartaramik, aap, harpiksimik ilaatigut tigunngikkaluaraalluunniit kiat inussat nuuinut nipputtoorsinnaasarami. Suu. Soorlu tamarmik pissangalaartut, ila, ulapilersuulaartarput. Arsap tunioraanniarnera aqqorliulaalersarlugu. Aap. Taavalu immaqa aalajangipallanniarnikkut kukkusumik iliuuseqartoorneq. Ane Sofiannguaq Frederiksen. Taannali Kim aallartilernermi eqqaatsiareerpat utaqqilluartarpoq. Lili Isabel. Aviaja tunniulluataavikkaluarpaa Ane Sofiannguaq kisimiilluni kontrakt. Pissanganarpoq Nuup arsartuini qaqugu Nuunu Marie Lukassenikkut taavalu Aviana Kaajammat isertinneqarumaarnersut. Takka inissilluaqalugu Kala Nielsen isertitsivoq. Aajuna. Målinnapassuit pingasoriartoqqaarluni. Qisuttaanut tamarmik ajunnginnersut misilittaqqaalaarlugu ajunngillat. Suu. Pilunnguaq isertinneqarsimavoq GSS-imi. Talerpiata tungaanut. Aallartilluariartorpoq Lili Isabel Ezekiassen Lennert. Aamma nikiaarneq ajorpoq. Suu. Lili Isabel Ezekiassen Lennert. Taava Nuunu Marie Lukassen maannakkut isertinneqarmat Nana Chemnitz Frederiksen tunuata tungaani Oceanit isertitseriartartussatut inissisimatinneqarallarpoq, taamaasillutillu aamma saamiit marluk isersimaqatigiilerlutik. Assersuisut tamarmik sulilluaqattaarput. Uani Nuup periarfissarsiornialeraluarnera GSS-ip assersuisuisa. Unitsilluarpaa pingaartumik qeqqata tungaa GSS-ip assersuisuini. Assut matoqqalluarpasippoq unamminerup aallartinnerani. Suu. Taamaattumik Sandra Rudberg aamma pikkorikkaluaqisoq suli maannamut periarfissinneqarpianngilaq. Aap. Aammalu iliagassaavoq tunniussaq suli iloriunneqanngitsoq GSS-ip arsartui arlallit qanoq pisoqalernerani paasinnillaqqissupilussuusaramik. Aatsaat takuarput Andrea Heilmann sassapallannermigut akunnusillualeraluartoq aatsaarluinnarli Nuup periarfissarsiorniarnerani Antilan qaangerlugu tummaqqasoqartoq takutsiarparput. Taanna straffemik kinguneqassaaq. Aamma taamatut periartarnermik pikkoriffeqarluartoq Aviana Kaajammat maannakkut isertinneqarpoq. Aammalu målimiittuusoq periarfissinnagu isertippaa. Unammisut naligiissilerlugit Nuummi isertitsivoq nummer 7, aamma Aviana. Kiatip normua taanna normu 7. Aap. Soorluuna aamma iperarumarpiarneq ajoraa. Tassa taamaappoq. Siorna Aviana GM-imi peqataagami suli immaqa iluamik, seeqquminik annernikuunermini piareerpiarnani ukioq manna qilanaarnerusutut oqaaseqarnikuuvoq seeqqummi suliaritereernermi kingorna VM-ereernikuullunilu piareersimanerusutut misigaluni. Ivana Holm isertitsivoq. Ivana assut inissilluartarpoq, forsvar atuarlugu nikittarami. Taamaasilluni aamma Andreap periarfissarsiuussineratigut inissarsiunneqartarluni. Mille Steenholdt maannakkut aamma isersimatinneqarpoq. Angissutsini qanoq atorluarsinnaatigiumaarneraa takujumaarparput. 21-leereersimanngikkuni 20-annarnik ukioqarpoq. Nukaaka. Nukaaka Petrussen Lyberth isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Tassani Nukaaka uani roolererpasippaa forsvarimi Andrea paarlattarlugu. Tassanilu immaqa Andrea angribimi arsarnera taanna paarilluaannarusullugu forsvarimi pausertilaarlugu Nukaaka forsvarimi piginnaasaa atorluarlugu isertittarlugu. Uanilu aamma takuarput. Suu, nukittugami. Aap. Uanili Nuunu Mariap arsartut marluk pisaripajaaramigit. Aap. Taamaasilluni Pilunnguaq Olsen isertitseriarnissaanut periarfissarsitilluarlugu. Aajuna marluisuata tungaani Nuunu Mariap pisarigamigit Pilunnguaq Olsen periarfissarsitilluarlugu. Sassiat siuaqqalaarnerani Nukaaka qanillisariaqarluni backini qimakkami. Team timeout. Nuummiuninngaanniit piumasarineqarpoq. Taava Noah John Davidsen. Ullumikkut inuuissiortoq. Massakkut inissippugut Ave, Clara, Milla, Nanna, Nuunu. Streg uanissaaq una aallartitsissavarput Nordsjælland. Ila, illit bakkiusut. Taava Nanna. Nanna. Krydsernagu uungaannassaatit, Sandra marluuteqattaaramikku. Sandra immaqa nipilimmik. Kisianni. Aamma uaniiginnaraluarpat. Sandra uaniissaaq taava. Nanna 28. Ila. Iluatsinngippat slår I kryds. Iluatsinngippat Må jeg lige hurtigt sige, det er vigtigt, vi holder bolden hurtigt i gang. Vi går lidt ned. Det er svært at time. Det er svært at udnytte Sandra derinde, fordi de når at lukke ned. Vi skal slippe dem, hvis ikke vi har en rigtig Forsvar aamma qulaani. Tassa junioraannermi aamma Noah John Davidsenip ullumi 25-nik ukioqalersup maluginiarsimavaa Sandra Rudberg marluunneqaqattaartoq. Taamaattumik taanna arlaatigut atortuariarniassallugu isumaqatigiissuteqarpalupput. Aamma una qallunaartaat oqarpallapput assortoruminaattumik, Nuup junioraannera sukkarujussuannginnami. Taamaattumik GSS-ip sanimut nikerartarnermi katatsissutigisinnaannginnamiuk ituamik maannamut. Suu. Uani Ammariaas Nordjyllandimi taarpallappaat ingerlanniarlugu. Ivana Holmip arsaq siulliuffigivaa. Tassa taakku aamma pingaaruteqartut, arsuutersaartut, tamarmik ajugaaffiginiarnissaat illuatungaani aamma målmandi tigusillattaartoq utersaartut sapinngisamik tamarmik tiguniarneqartussaagamik. Suu, målmandi nassiilluareersoq arsuutersaarluni isertitsiareersuni tigoqqillugu målmandi immaqa nukillalaarutissuinnangajassinnaasarpaalluunniit. Tassa taamaat. Lone Marie Lukassen. Isertitsivoq. Unammisut naligiilersillugit 7-7. Lone Marie Lukassenip uani unamminermi isertitaa siulleq iserpoq. Tassalu maannakkut Lone Marie Lukassenikkut kiisalu Aviana Kajammat isersimaqatigiilerput. Unammineq sioqqullugu eqqartutsiareerpagut pikkoriffeqarluartuusut aamma taakku takussavarput qanoq sunniuteqartigiumaarnersut. Oj. Arsap tungaanut aallaraluarpoq Lili Isabel, kisiannili arsaq iserpoq Ivana Holm. Isertitsimmat aajuna. Sanimut una ajassineq kiuneqartinneqarsimasinnaagaluarpoq aamma. Aap. Ulorianarnerusumik pisimasuuppat. Aap. Angumerisinnaajunnaareraanni tassani immaqa akueriinnarlugu unitsiinnarlugu ingerlatiinnarsimasinnaagaluarpaa. Qujanartumilli annerusumik, tassami ajoqussutaasinnaasumik kinguneqannginnami. Kisianni una unammineq taama naligiiffiutigiinnarniarpat minutsit 20 ingerlareerput, målinik nikingassutaasoq ataasiinnaavoq. GSS siuaqqalaarpoq arfineq-pingasoraarluni. Nuuk arfineq-marloraaqqasoq naligiilillattaapput. Suu. Minutsini marlunni anisitaanerit pisariaqanngitsut unamminerup qanoq naammassineqarumaarnissaanut sunniuteqariaannaagamik. Taamaappoq. Dommeritaliani kivippaa. Pilunnguaq Rosing Wille. Sanne Christiansen isertitseriarnermini iluatsitsinngilaq. Lili Isabel Ezekiassen. Annaalluavillu. Suu. Periarfissat taama angitigisut atorluartariaqarput illugiinni kisimiilluni saassussinermi immaqa taanna presseqalaarneq aamma arsartumiissinnaavoq. Målmandi utaqqilluartartut soorunami aamma atuaruminaassinnaasaramik qanoq perialernersut. Talingakannerluni assersuineq Nuup attattuarsinnarpaa. Aamma inissilluarput Nuup assersuisui. Suu. Minutsit kingulliit arlallit arlalipparujuit GSS-ip appakaateriarnerit iluatsillattaaleraluareerlugit ajornakusoortileqqavaa appakaanniarnini. Uani aamma uku illugiittut unammisut silataaninngaanniit amerlanerusinnaagaluarpoq periarfissanik nassaarsinnaagunik tassuuna. Saassussinerit amerlanerpaartai uani maluginiarpakka pulariarnikkut ingerlanneqartaqattaartut. Forsvarilu taamatut inissisimalluartillugu assut ajornakusoorpasippoq. Arsartutik taarsillattaavaat tamarmik. Aamma aajuna Sandra Rudberg isertitsivoq. 8, 8. Sandra Rudberg isertitaa siulleq. Arriillisinnerani takulaarsinnaassavarput. Dommeri ussersorpoq. Assaa eqqoqqaarlugu. Aamma ersinngilaarluni. Aap. Tassa timi immikkoortuanut allamut arsartoqqaarsimappat kiinnamut tunnginnermini. Aana, aajuna. Aap. Taanna. Tassami nattoqqaarpasikkami. Uani sukkasuumik saassussinermi arsaq iperapallattarnissaa tassami arpaqatigiinnermi pingaaruteqarpoq, arsaq nikiseqattaapallallugu forsvari assersuisut tamarmik utinnginneranni chance annertuneq pissarsiarissagunik. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat GSS strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Sasha Hjortning Zeeb taamatut periartarnermi aamma pikkorilluartut ilagivaat, taannalu straffertussanngortinneqarpoq maannakkut. Taamalu målinik kiassutaasoq ataasiuleqqippoq. GSS qulingiluaartillugu isertitsivoq nummer 5, Sasha. GSS assersueriaaseq massakkut 5-1-imi taasagaat atorlugu allannguipput. Tassani takussavarput NÛK qanoq saassussiniarnerminni iliuuseqarfigissaneraat. Taanna målinik pissarsissutigigaat qaatigisinnaasarput. Uani stregimut tunniuteriarneqartoq iluatsinngitsooramikku. Tassani Sandra atorluarsinnaavaat, forsvari imminnut ungasinnerat, stregi kisimi arsaq pissarsiarisinnaagunniuk unammillernartorujussuussaaq forsvari. Clara Nielsen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Taamaattorli isersimanermini allat isertitseriarnissaannik aamma periarfissarsiuussaqataalluaqattaarnikuuvoq. Minutsit 25 ingerlareersut arsarneq assut naligiiffiuvoq. Piareersimaffigineqannginnami Pilunnguaq Rosing-Hviid. Assersuisuni piareersimasoqanngitsuuallakkaangat periarfissarsiulluarami taamaattorli soorlu aamma alloqarpallaangakkunaraluarpoq, sisammerunaraluarpai. Sasha Hjortning Zeeb isertitseqqippoq. GSS aqqanilaartillugu isertitsivoq nummer 5, Sasha Hjortning. Aamma Ataasiinnarmut isertitseriarneq ajoramik Sasha Hjortening Zeeb aamma Aviana Kajammat. Aap. Uani unamminermi maannamut straffertillugit takullattaakkagut. Allanngorartittaramikku suut tungaanut iserteriarniarnerlugu. Ui. Naa. Straffe. Aap. Iserterialernerani titarneq qaangerlugu tummaqqaarami aajuna toreerluni isertikkaluarpaa. Aviana Kajammat isertitsivoq uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Tassa taakku illugiinni Sashiakkut Avianalu straffemik isertitsillattaasut aamma VM-ertoqarnerani eqqaamanerlunngikkukku tamarmik ataasiaannaq isertitsinngitsoorput immaqa arfineq-marluk arfineq-pingasoriarluni misiliinerminni. Unammisartut målmandigissorsuaq aamma isertitsiffigisarpaat. Aap. Assersuutigisinnaavarput Islandimiut målimiittugissorujussuugamik. Aap. Ippassaani Savalimmiormiunut ajugaanerannut målimiittuat aalajangeeqataasorujussuaq taanna Sashiakkut Avianallu arlaata aamma ulerfiginikuuaa. Aap. Anja Heilmann misiliinerit arlallit iluatsinngitsoorlugit minutsit 28-nngulertartullu. Suu. Siullermeerluni isertitsivoq. Taamaasilluni GSS-ermiut målinik marlunnik siuarsimalaalerput. Kisianni tassa kukkuluttulaartarnerit illuatungaani kinguneqartinneqartarput. Taamaattumik uku unammisuusut kukkunerit annikinnerpaaffianiitinniarsarisariaqassavaat. Sandra Rudberg isertitserialersoq sakkortuallaamik tigummineqarmat. Nuuk strafferluni isertitseriassaaq, Aviana Kajammat takanna piareerpoq. Aammalu isertittoq. Uani maluginiagassaavoq aamma titarnerup killinganiittunut arsaq pillattaarmat illugiinni. Taamaasillunilu aamma straffemik isertitseriaassutaasuni kinguneqallattaarluni. GSS-ip una sassasinnerulaalerluni assersuilerneratigut Sandra inissarsillattaalaalerpoq. Aap. Ajunngivissumik Tanja Christiansenip iserteriaraluarpaa centimeteri ataaseq marlunnguit taamaallaat amigaatigivai arsaq aniartorani målinut isersimasinnaagaluarluni. Aap. Tassa taakkua aatsaannguaq eqqaallatsiakkakka maqaasillugit silataaninngaanniit periarfissaqartillugu misiliinerit. Uani GSS aamma sassasilluni assersuinera Nuummiut atorluallattaarpaat. Emilia Bjørn Christensen, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Alingiinneq sekundiminiinnannguanik sivisussuseqarallarpoq Pilunnguaq Rosing Hviid uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat. Aap, sekundit quliuunnaarput. Anja Heilmannip kingusinaarfigigamiuk toqqaannaq iserteriarneqartariaqassannguatsiarpoq. Una frikastpilersoq sekundit marluinnanngorput nalunaaquttap unitsinneqarnerani. Tassani piareersimaqqissaartariaqarput uani titarnerup killingaani. Sandra Rudberg misililluaannassavaa iserteriarlugu. Dommeri soorlu siunnersuutigippasikkaa piffissaliunneqartoq naammassiteqqaaginnariarlugu måleriartoqassasoq. Natermut tutsimmagu kukkunertut. Aa, bænkimiittut eqqaallatsiarpaluppalu. Tigummiinnartussaassagaluaramiuk. Aa. Uanili dommeri immaqa isumaqatigiissuteqarfigereeriaramikku. Aap. Kinguneqartinneqanngilaq. Sandra angissutsini atorluarlugu isertissinnaassanerpaa. Ala. Ilussi tamaani. Kisianni minutsit 30 siulliit. Taama pereersut minutsit 30 kingulliit aallartinnissaat qilanaarnarseriaannarpoq aana Sandra Rudbergip isertitsigalluinnaqqissaarnera aamma immaqa pissereerlutik tukkiartulernissaat uani utaqqinnguatsiaramiuk målimiittuusoq kingusinaartikkaluarpaa. Saa. Ala minutsit 30 kingulliit aallartileriarpata Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malunnaanerput nangikkumaarparput maanngaanniit napangeqattalaariarluta. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara.